ndasubiye kubaha kaze inshuti banyuanyu bacu kuri mwese wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri kure yacu ari nayo yanyu ya yaburundi niyositivi mbahaye ikaze kuri mwese wumviriza amakuru yacu umerereye irya nino ku migane y'amakungu ya kure abatwumviriza amuhereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini e kandagoye kaze nshuti munyanyu yacu kure wumviriza amakuru yacu uherereye nga mu gihugu cyacu Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye by'igihugu mwese mwese muhahaye ikaze muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye perezida evaristo ndayishimiye asubiye kumvikana mu majambo akomeye cyane turi buze kubabashyitsa ko mu buryo bibaye mu nyuma z'uko ruseba banihaziri ko ziratoragura ibiziga nga kuri radiyo n'imbone shakure by'igihugu mu nyuma z'uko hadutse uruhagarara rukomeye cyane ubwo nanone humvikanye amasaha asa atarimo akeye ariko nanone abikekwa gushika ubu ngbu akaba aribo nyene tugya atuze kubashitsa ko muri aya makuru akomey cyane twabateguriye tubiye kuba hakaze kuri mwese mumviriza amakuru yacu muherereye irya nino ku migana y'amakunguya kure nabi umwese umviriza amakuru yacu muherereye nga mu gihugu c'uburundi aba ari ku mukuru wa politiki gitega nabi mwese muri mu ntara zitandukanye z'igihugu tubahaye ikaze reka rero nsubire ndagukengurukiye cyane ncuti mu nyuwanyi kureba gupyonda ijambo sabone kuba atarabikora aka ni ko ko ariryo wenda gusoma no ijambo sabone upyonde ko uraca wenda uri akazi ujyana ko hamba tuje turabana amakuru dutambutsa kuri burundi niyo sitivi ndabibutse yuko aya ari amakuru avugwa mu bisata bitandukanye gisata cya politiki umutekano n'agati kazi na muntu mukayatorezwa n'umugore wamenyesha amakuru muhinga akorera mu gihugu cy'u burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini dufatiye ku akomeye cyane adushike tubironzi ubire dutangurire ku ngingo nkuru nkurunkuru kandi tuzifatire kuri aya makuru akomeye cyane adushikiye ubwo nanone nga mu gihugu cyacu burundu hasubiye kwaduka uruhagararo rukomeye cyane aho nyine icoba n'igishika ari byose yuko umwanya kumwanya rero amateka ashobora kwisubiramo mwaka wa 2015 bishobora kubandanya kandi bikisubiramo ibi yose rero abatavugarumwe n'ubutegetsi bamenyesha yuko biriko berategwa na na evistnyiimye ataashoboyecanecane gutunganiriza abanyagihugu ahubwo bakabona yuko rero umutekano uriko urategwa n'umukuru no w'igihugu major ma evstyihimye na nao bafashanya mu gutwara igihugu cacu c'uburundiamukw gutanga umuco muri ibi byose muri ibi biganiro n'amakuru dutambutsa kuri Burundi niyo zitivi mbahaye kaze rero turi buze rero kubabwira ibiriko birakwiragizwa irya nino ku radio nimbodesha kure vy'igihugu mu z'uko rero igitero kamenoza gushigungu rero hakiri ko hararondegwa abo babageze uruhara rukomeye cyane muri ivyo bitero ariko ayo makuru adushikiye aremeza yuko rero umwe mubagavye bagavye ivyo bitero yoba ari kumwe na cyane cyane nabaguye muri ico gitero bashika batatu nubwo nyene ibitigira ibyo baguye ngaho bitaramenyekana by'ukuri ariko rero turacarondera amakuru n'umuco kuri ibyo byose turibuze kubibashikiriza mu buryo nido kandi dutange umuco kuri ibi byose mbibutse yuko umutekano mukeya uri kuraba ngaha mu gihugu cyacu burundu ubonetse mu nyuma z'uko jenali jirendeho ku bwayo yikuye ko nacane cyane avuye impande za nyiri icuwa reginali majoro evaristo rejime kumva n'izitegeko rikomeye cyane ry'umukuru w'igihugu nyiri icuwa reginali majoro evaristo rejime ubwo yiyobona yuko jenali jirendeho ku bwayo adakwiye kubandanya kumugendanira ahubwo agaca nyine amwikura ko perezida yvarisondo yishimiye rero kuva jenali jirendeho ku bwayo yovanwa kuwugenderera umukuru w'igihugu mbibutse yuko bitasubiye kumera neza bidufatiye rero kuri aya makuru biraboneka yuko perezida yvarisondo yishimiye yaba afite ibibazo bikomeye cyane bishobora gukwegera akarambaraye igihugu cacica uburundi amakuru rero Dufise aremeza yuko perezida yvarisondo yishimiye yabahesheje kwemeza yuko rero umwanya ku mwanya wewe nawe we yoba agiye kwifatira mu minwe iki kibazo kibandaye kibonekeza kandi iki kibazo gishobora gutera uruhagarara rukomeye cyane mu gihugu cyacu burundu abanyagihugu nyine bagatangura guhungwa nk'uko byaboneka mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu evaristodashime wewe yemeza yuko rero hari ibihugu by'ibi byiyorobetse biri ko biramba bikora kandi bikarungika bamwe bamwe rero mu misore yabyo kugira ngo bahungabanye ubutegetsi nacane cyane n'umutekano w'abanyagihugu evaristodashime rayishimiye rero asubiye kuvuga yuko rero hari igihugu cyo kiriko kirarungika bamwe bamwe baza guhungabanya umutekano w'igihugu cyacu Burundi ariko rero mu gutomora rero yabajijwe niba koko yoba avuga neza ibijanye rero n'abo bose iyo rero ashikiriza na none icyo gihugu rero cyaba kiri ko kirakora ibyo byose nk'uko mu ijambo rya perezida evaristo ndashimira ibimenyesha rikamenyesha yuko rero ngo ikiboneka coco ari uko nyine haba hari abantu bakomeye cyane baba bari kubaribonekeza muri ibi bikorwa bitandukanye dufatiye kuri aya makuru mbibutse yuko rero abategetsi begereye perezida evaristo ndashimira uwo bamubwira yuko atawa undi muntu ariko rero ariyorobeka kandi yivange muri ibi byose bijyanye n'ibitero ahubwo nyine ibi byose biri kubi iragirwa n'abanyagihugu bo ngaha mu gihugu cac'uburundi badashaka perezida evaristo ndayishimiye nabo bafashanye mu gutwara igihugu Burundi ese ukuri ni ukuhe kuri aya makuru ariko arakwiragizwa muze kunyemera rero tuze gutanga umuco wo kuri bibi n'ibindi biriko birakwiragizwa nga mu gihugu Burundi aho nyine abategetsi batari bakeyi bobo babona yuko rero ibi biriko biraba ari akamaramaza kandi tuze gutanga umuco n'ibindi biriko biravugwa ngaha mu gihugu c'uburundi bahe kaze rero aho turi buze kubashikiriza amakuru na cane cyane avugwa ngaha mu gihugu c'uburundi mugambwe uri kutegetsa seni ddfded shyira rero kubabwira mu idondedo ko hari umuntu umwe yishwe ubundi nyine atorwa ikiziga mu ndwi imwe ni mu nyuma z'uko rero na muyinga hari umugabo yakubiswe n'umukuru w'umutumba hano none ahamwe n'imbonera kure nk'uko babifashanya kandi mu bikorwa bitandukanye byo guhungabanya umutekano w'igihugu cacucu burundu dufatiye kuri ayo makuru munyemere amakuru yacu tuyatangurire kuri aya makuru avugwa mu nginga aho nyine hari umugabo yakubiswe n'umukuru w'umutumba hamwe rero n'imbonerakure umugabo wo ku mutumba gikwiye muri zone ku mine gasogwe na mu ntara ya muyinga uburaruko bushyira ubuseruko bw'uburundi yarakubiswe cyane n'umukuru w'umutumba afatikaje n'imbonerakure abanywanya bumu hariho urwaruka rw'umugambi wese ndedefudede muri ako karere yakubiswe ariko na none avurirwa ku bitaro by'intara ya muyinga na yonyine none wikekwa wa mbere rero we yari yabikoze apfungiwe mu gashoka igipolisi imuyinga niko amasoko yacu abyemeza ku bw'inkuru ya burundu News TV ku bw'amakuru ava aho hantu uwo yakubiswe azi ku izina rya macumi mu nkuru y'aheze twari bibashikirije ariko nanone twari twababwiye Ido nido kuri aya makuru yari avuye nanone kuramutsa umukenyezi wiwe agwariye ku ivuriro ritoya ryagasorwe kuri uyu wa kabiri uheze hafi isaha icumi na zibiri z'umugoroba umugabo wo nanone wo muri ubwo bwoko bw'abatwa yitwa abagabo we nyine yari ko arakubitwa cyane n'umukuru w'umutumba misheli karibwami Bagabo nanone amakuru dufise yarafashwe ariko arasenya mu itongo ritari iryiwe mu cumi yaragerageje na cyane cyane gutabara niho rero misheli karibwami nimbonera kure zari zaherekeje na cyane cyane zareka abagabo zikubita macumi niko amasoko yacu abyemeza niko byiganwa n'uwabibonye ibihimba by'irondoka byakubiswe cyane cyane byorononekaye nk'uko amasoko yacu abyemeza amasoko yacu avuga yuko macumi nanone yakubiswe inkoni umubiri wose ibihimba by'irondoka byiwe byarononekaye cyane niko amasoko yacu yongeye ko asaba nanone yuko azoba amaraso nacane cyane agiye ku mwanda mutoya nk'uko nanone bivugwa n'uwo muryango wiwe uwo nanone yakubiswe yaciye ajanwa ku munsi nyene ku ivuriro ritoya ryagasorwe ababonye rero uwo mugabo aremvye baraciye batabaza kandi bavuga yuko ibi bidakwiye kuboneka ngaha mu gihugu burundi abaforomo baciye bamwungururiza ku bitaro bikuru vya muyinga niko amasoko yacu avyemeza nubu nanone aracaremvye kubw'amasoko yaho nyene uwo mukuru w'umutumba ubu ari mu minwe y'inyamiramabi umunyagihugu nanone aramenyesha yuko iryo bara ryaguye kandi abanyagihugu bo muri ako gace basaba ubutungane gukora igikorwa cyabwo kugira ngo nanone basabwe ko abo nanone bahagarikwa bakoze izo nanone iryo bara imbonera kure mbibutse yuko zifise uruhara rukomeye cyane muri ayo mabi nayo yandi makuru akomeye cyane adushike biravugwa yuko rero igitega umuntu umwe yishwe ubundi atogwa ikiziga mu ndwima deo ha vyariman yarishwe kuri uyu wa gatatu uheze kumutumba jenda muri komine n'intara ya gitega hagati mu gihugu c'uburundi kuri nanone uyu wa gatanu yaravuzwe yuko hari mu gitondo ikiziga cy'uwitwa kam cyaratowe muri karitsiye nanone nyamugari mu gisagara ca gitega bibaye mu nyuma zuko rero hambere kuri ubu ngubu rero yishwe umukuru w'umutumba avuga ko rero ari ukwihanira kwabaye nayo imvo z'urupfu rw'uwo wa kabiri na none zikaba zitaramenyekana inkuru ya burundi News TV ku na dewo hakizimana yishwe ku munsi wa gatatu ku isoko Karimbe kuko amasoko yacu avyemeza hari kwibarabara ry'igihugu nimero cumi na zitanu nk'uko bivugwa n'umukuru w'umutumba jenda ayandi makuru akemeza yuko abanyagihugu bari mu gashavu na cyane cyane bo nanone muri abo bishwe bikavugwa yuko rero yarafashe kandi yarafashe afise ipikipiki yiwe nanone bivugwa yuko rero yafashwe na babiri bari kumwe barahunze ikibabaje abanyagihugu nanone barihaniye byemejwe na fabiye cadende abakoze ubwo bwicanyi ntibahagaritswe nicyo kibabaje kandi giteye agashavu abanyagihugu bo ngaho mu gihugu cy'u burundi kuri uyu wa gatatu byaravuzwe yuko rero hari ikintu gikomeye cyane ikiziga cya kamana natoye ku ibarabara rya mbere muri karitsiye nyamugari mu gisagara cya gitega ntawe uzi neza uburyo yapfuyemo ariko twibaza ko yishwe na none nk'uko nanone bishikirizwa n'abo banyagihugu bivugwa yuko rero niko byashikirijwe na san butoye umukuru wa zone nanone muri alubane ya gitega ku bwa butoyi uwo nyene yapfuye yari agwaye indwara zo mu mutwe none nanone havyarimana bari bafise umwe w'imyaka mirongo itanu n'iyirenga amakuru dufise amenyesha yuko harimo na no, nanone abagize uruhara rukomeye cyane muri iryo gandagurwa ryabo bantu bombi amakuru rero dufise arakeye ubwoba mu nyuma z'uko ibiriko birabanga mu gihugu cacu Burundi ubutungane ataco buriko burakora abanyagihugu yamarabobo bariko baragaragaza umubabaro Biboneke yuko igihugu cyacu burundu gishyitse aho mwase ashaka perezida ivariso ndayishimiye yangirizwa kuba nyine ataba nanone atanga itegeko rikomeye cyane ku bijyanye no guhagarika ibi byose biri ko birabaga mu gihugu cy’u cy'uburundu niko yangirizwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi aho bamenyesha yuko ibyo ariko arakora ari ibintu bidafise kandi bidashobora kuzotuma iterambere ryacu ribandanya bibutse yuko dufatiye kuri aya makuru akomeye cyane reka twigarukire kuri aya makuru avuga ku iradiyo n'imbone kure by'igihugu biravugwa yuko rero ku iradiyo na televiziyo by'imbone kure by'igihugu biboneka yuko uruhagarara rwasubiye kwaduka hari icoba n'igishika yuko ibyabaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na na gatanu byashobora kwisubiramo amakuru ateye ubwoba mbibutse yuko bibaye mu nyuma z'uko nyenicubare jenali majele evaristo ndayishimiye yikuye ko jenali jilin de kubwa yahora amugendanira hakaba hakekwa yuko jenali jirendewe ku bwanyu yabari ko arakorana n'abakuru b'ibihugu bitandukanye na cyane cyane ko perezida ivarisitore ishimiyamu avuga yuko ibihugu byo muri afurika y'ubusiruko bibanda nyabihungabanya kandi biterera imigwi itandukanye igwanya igihugu cyacu burundu nubwo biri uko bamwe bamwe mu bategetsi si ko babibona aho bamenyesha yuko ibiri kobera ba ngaha mu gihugu cyacu burundu ibiri ko biragirwa n'abarundi bari ngaha mu gihugu cy'uburundu kata ubundi aturuka mu makungu abigeramo uruhara niko bishikirizwa n'umushikiranganji wambe jeridbataziranda kugarika wwers ekmytegeti wsddfded biteye agashavu kandi biteye na cane cane umubabaro ibiriko birakorerwa abarundi ibiriko birakorwa mu mutekano perezida evaristoyishimiye wewe amenyesha yuko ibi vyose biriko bikorwa n'inko zikibi canke n'abanzi b'igihugu ca cuuburundi ariko baterererwa n'ibihugu bibanyi ivariso reshimenti yasubiye kuvuga igihugu cyaba cyagize uruhara rukomeye cyane kuri iki gitero cyagabwe kuri radiyo n'imbodeshakore by'igihugu aho nanone abamwe mu bimenyesha batashimye kugira icyo badushikiriza ku mvozi biriko birakorerwa kuri radiyo n'imbodeshakore by'igihugu bibaye mu nyuma z'uko umwanya ku mwanya perezida ivariso reshimiye ariko nyine afata ingingo ikomeye cyane yo guhinduranya abasirikare bahora bacungerera ku irade n'imbodeshakore by'igihugu mu nyuma z'icyo ucoba gikomeye cyane ariko nyine aragira yuko umwanya ku mwanya ashobora gutembagazwa Evariste ndayishimiye arafise uruhara rukomeye cyane buriko birakogwa nga mu gihugu Burundi niko vyivganwa n'uutavuga rumwe n'ubutegetsi bwa senidde fudede amenyesha yuko perezida evaristo ndayishimiye ari nyene afise uruhara rukomeye cyane buriko birakogwa nga mu gihugu cy'uburundi mu nyemerere tuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane twabateguriye umukuru w'igihugu biboneka yuko yagize utwigoro tutari dutoyi byaboneka yuko perezida ivariso ndashimiye yagira uruhare rukomeye cyane mu kugerageza gutunganya no kugarurukana nga mu gihugu cy’u cy'uburundi ariko nanone ntibyaciye bishyika mu nyuma z'uko perezida ivariso yishimiye gushyika umwurero rero kubandanya gutwara igihugu cy’u ijisho biba biciye byanyu asabwa n'abatari bakeye gutanga imihoho abashoboye gutwara abarundi bakabandanya evaristo nayishimiye wowe ntiyumve ingene umutekano wungabana kandi yararungitse abasirikari ku mboneshakure y’igihugu bivugwa yuko rero abo basirikare wenyine bacungera uwo mutekano biravugwa yuko hatangwa bikwikiye kwa jenera regirende ho kubwaya ko uyumva ari wenyine ari muri uyu mugambi ukomeye cyane wo guhungabanya umutekano kuri radiyo n'imboneshakure by'igihugu biraboneka yuko umwanya ku mwanya perezida evaristo ndayishimiye ashobora gutembagazwa mu nyuma z'uko vyoba kumenyekana yuko uwutavuga rumwe na wenyene ashobora gufata nanone iradiyo kuri vy'igihugu mbibutse yuko jenrali jire ndewo ku vya vyoba vyoroshe cyane gufata iyo radiyo kandi vyoba vyoroshe cyane gutembagaza perezida evaristo ndayishimiye gusa nanone dufatiye ku makuru ava mu biro vy'umukuru w'igihugu no kubagendeanira umukuru w'igihugu yemeza yuko bitoroshe na gato y'igutembagaza ubutegetsi bwa perezida evaristo ndayishimiye aho bamenyesha yuko ababifise muri uyu mugambi bategerezwa kubiheza bivanye n'uko ibi byose bizoca bibagarukana evaristo nayishimiye mu majambo yiwe yemeza yuko hari umugambi ukomeye cyane wo kumutembagaza ariko akamenyesha yuko atangwa izosubira izasubira kuboneka ngo mu gihugu cy’u Burundi, kuko atamvu yayo iboneka evaristo nayishimiye avuga yuko rero abadodobereza abanyagihugu kandi babahenda mu makuru atandukanye bababwira yuko bo bahategerezwa ikundeta abo bose bategerezwa guheba evarisoni arishimye akamenyesha yuko ibiri ko biragengwa mu gihugu cy’u cy'uburundi bibandanya byamuka bituruka mu bihugu bitandukanye bibanya niko evarisoni arishimiye agaragaza umubabaro amenyesha yuko ari ibihugu by'ibyiyorobetse bibandanya bitosekaza umutekano w'igihugu cyacu burundu ariko none ntiyasubiye kwangiriza ibyo bihugu nk'uko mu minsi yaheze yabishikiriza avuga yuko igihugu kibanyi cyo rwanda ari nyene cyo ciri muri uyo mugambi ukomeye cyane wo gungabanya umutekano w'igihugu cyacu Burundi dufatiye kuri ayo makuru biraboneka yuko evaristo ndayishimiye ibibazo n'ibindi biriko birabandanya kongerekana nga mu gihugu cyacu Burundi aho gutorerwa umuti bikaba mu nyuma z'uko perezida dayishimiye yatanguye gusabwa n'abatari bakeyi gutanga imihoho ese koko perezida ivarisitore ntishimiye iyo bazotanga imihoho biragoye cyane kwibyiyumvira kuko nanone biteye agashavu ibiri ko birakorerwa mu gihugu cy’u Burundi Dufatiye ku gitero gikomeye cyane kigabwe ku iradiyo rimba rishakore by'igihugu biraboneka yuko abahagabye inshungitero na cyane cyane baturuka hafi ku mukuru w'igihugu biboneka yuko yoba koko genera regire nde yo kubwayo babisemwo uruhara ariko amakuru akomeye cane atemeza ivyo vyose biriko birashikirizwa aho yemezwe yuko abagize uruhara rukomeye cyane muri ico gitero no gungabanya umutekano w'igihugu nanone baririko bararondegwa turaza kugaruka tubashitsa ko ayo makuru nayo twabateguriye kandi dutange umuco kuri ivyo vyose biriko birakwiragizwa nga mu gihugu Burundi nubwo biruko uko abategetsi batari bakegi nababwiye yuko batabifata gutyo E aho bamenyesha yuko ibi vyose biriko biragirwa n'abarundi batishimiye perezida evaristo ndayishimiye ahubwo bakaba basaba perezida evaristo ndayishimiye guhindura ingendo na cane cyane kugira urwitwazo ibihugu bitandukanye avuga yuko vyoba ari vyo nyene biragerageza guhungabanya umutekano w'igihugu c'uburundi byaba bigayitse kandi biteye agashavu kuba perezida y'uwo bandanye avuga yuko umutekano uriko urahungabanywa n'ibindi bihugu bitandukanye kandi we wenyine ari we yiga akwiye kugarukana amahoro aho guterera abanyagihugu ubwoba Dufatiye kuri ayo makuru biraboneka yuko perezida ivariso neshimiye abatari bake babona yuko adakwiye kubandanya gutwara igihugu cyacu burundu n'amarundi muri rusange muze kunyemera tugaruke kuri ayo makuru na yo twabateguriye mbahayikaze ibiganiro vyacu ni akagaruka mu menyeshamakuru bacu bariko baratugira amatoza ntimuje kure iyi ni burundi news tv